Лушников Александр Матвеевич, вордскиз со простой удмуртской деревняын, гуртын, нимыз Сепыч, Ижевского района, сейчас Завьяловский район. До армии ужаз дуриськись луыса, кузнец. Солэн киосыз вал, мынам кык киосэ быдсэсь. Армие сое басьтӥзы 1941-тӥ аре, сразу фронтэ. Солы шуд усиз непосредственно воевать карыны артиллерийской дивизионын. Артиллерийской дивизионын со вал командир. И вот со шуд усиз, что солы потыны кулэ вал Днепрез. И вот со аслэсьтыз со расчётсэ ачиз лэсьтӥз плот и артиллерийской, значит, полностью взводзэ поттӥз паллян пала, бур паласен паллян пала. И отын со сюрес возьматӥз, уськытӥз асьмелэн Красной Армилы дальше западэ мыныны. И вот за геройство, за умелое руководство со немецкой танкъёсты, тӥни «Тигры» и «Пантераосты» быдтылыса, солы сётӥзы, значит, высокое звание Герой Советского Союза. Вот тӥни али вечный огонь вань-а, вот сое со кенжытӥз милям землякмы Лушников Александр Матвеевич. Сое уг тодо, нокин но уг тодо. Ну, Лушников Александр Матвеевич кулэм бераз, сое ми ватӥм Совникожск кладбищеын, отын пиналъёс соос умой могилазэ возё. Но жаль потса верано, что солэн али кытын вордскиз вал, вордскем интыез ӧвӧл ни.